алейкум. Салам алейкум. Товарищ гвардии-майор Жуьмя буба, салам алейкум. Салам алейкум. Низами, марш кьулухъ. Товарищ гвардии-майор. Салам, салам. Салам алейкум. Здравия желаю, товарищ генерал. Это, товарищ офицеры. Иди сюда, иди сюда. Бег, бег. Пожалуйста. Успеет, успеет ещё. Генерал, заз ихтияр це ваз квез кӀелиз кхьенвай глава республики Абдулатипова, кхьенвай поздравление, им кхьенва: уважаемый Газимагомед Казимагомедович, поздравляю вас с 71-й годовщиной победы в Великой Отечественной войне 41-45-х годов. 9 мая — это символ национальной гордости, могущества, величия нашей Родины, самый торжественный, почитаемый по-настоящему всенародный праздник. Единство и сплочённость народов нашей страны, высокий патриотизм, несгибаемый моральный дух воинов и тружеников тыла стали источником победы в Великой Отечественной войне. Позвольте выразить слова глубокой благодарности и признательности за проявленное вами в годы тяжёлых испытаний мужество, волю, стойкость, любовь к отчизне, веру в собственные силы во имя счастья будущих поколений. Примите искренние пожелания крепкого здоровья, бодрости духа и оптимизма. С глубоким уважением, глава республики Рамазан Абдулатипов. Квез генани мадни мубарак ийиз кӀанзава заз, им квез вручить ийиз кӀанзава поздравление. Конверт галанда? Конверт. Ина авазва, ваз ганвай поздравление мадни. А, второй часть. Второй часть, ина. Им второй часть. Амма хана хтун чухсагъул, ахпа кӀанзава. Генани мубарак, мадни сара. Гьана 30000 ава. Гьана 300 ава. Мубарак хьурай. Им чи вири халкьдин патай, чи райондин патай чухсагъулдин чар ва инал гьа президент гьикьван ганатӀа, чнани гьакьван ганва, вири халкьди. Квез мадни сагъвал гуй, квез яргъал тир уьмуьрар гуй, квез алукьзавай гъалибвилин сувар мубарак хьуй, Гьажиман буба. Куьне чӀугунвай зегьмет гьалал хьуй. Куь хьтин итимар хьуй, жегьилар, квелай чешне къачурай исятда акьалтзавай несилди. Мад сеферда вири чи жемятдин патай заз квез мубарак ийиз кӀанзава, Гьажиман буба. Чухсагъул, Аллагь рази хьуй. А? Грамотани ава, ихьтин конвертни квез. Конверт. Ахпа гьада квехъ галаз сад хьиз, чаз инал квез куьмек гузвай Совет ветеранов ава чаз. Квехъ галаз сад хьиз. Анал Абдулгьаким Абдуллаевич. Квезни чи агьалийрин патай ихьтин чухсагъул чар, ва ихьтин конверт. Са кьве йис, пуд йисуз зун инал викӀегьдиз хьурай, куьн ша лугьуз. Гьа ихьтин са 20 йис хьурай, чаз аманвачир са вуй, буба. Вун викӀегьдиз хьухь. Чаз сагъ хьурай ваз. Заз зи патай лично са бицӀи мубарак ийиз кӀанзава, тӀимил гзаф лугьун тавуна. Има чи коллектив патай подарокни ваз. А муькуьбур ваз гьар неделяда са сефер ви кьиле хьиз хъфизвайди я. Ваз герек атайла, чун гьамиша ви къуллугъда авайди я, ваз чизва. Чун шад я, къе чи хуьруьн Агъа СтӀалдал единственный, чна вирида са гъил авуна, къе вун районда къене чаз амай сад я. Вахъ чӀехи агалкьунар хьуй, чун къе вал гзаф шад я. Ви кӀвале берекат хьуй. Квезни чна чи райондин патай мубарак ийизва къе и алукьдай сувар. Чандин сагъвал гуй, квез яргъи уьмуьрар гуй. И райондин патай квез и конвертни ава. Ихьтин са бицӀи подарок, и райондин упаковка яни квез. Гьар жуьредин квез сагъламвилерди. Квез мадни мубаракрай. Зи коллегаяр, санал кӀвалахарбур, зи линияда учителар, квез хош гелди. Сагърай чанар куьн. Куь хизанриз, куь мукьва-кьилийриз шад тир крар хьурай, я Рабби Аллагь.